Вы слухаеце падкасты «Свабоды». Гутаркі з Янам. Аўтарскі падкаст Яна Максімюка. Ажно так актыўнага працягвання рукі да беларускай улады яшчэ не было. Wiadomo, tu był Władimir Miaśnikowicz, a prezydent Łukaszenka był u Soczi. Kali kto думał, że to już historia, to wielmi pomylał się, do tych należu i ja. Niektórzy z nich chcą być i super Polakami. Roku Pala pisał, że to białoruskimi rukami takie rzeczy robić są. Добрый дзень. Сённяшні наш госць прафесар Олег Латышонак, гісторык, старшыня беларускага гістарычнага таварыства ў Польшчы, выкладчык універсітэту ў Беластоку. У мінулым актыўны ўдзельнік палітычна-грамадскага руху беларусаў у Польшчы. З ім мы пагутарым пра тое, чаго дасягнула і што прайграла Польшча цягам 30 гадоў пасля падзення камунізму. Ну і пра тое, як у гэтым 30годдзі жылося беларусам у Польшчы. Олег, пасля палітычнага пералому ў 1989 годзе ў Польшчы памяняліся амаль 20 урадаў. На твою думку, які кабінет міністраў праводзіў найбольш прыхільную палітыку ў адносінах да Беларусі, калі ацэньваць гэта з пункту гледжання антылукашэнкаўскай апазіцыі, а які з пункту гледжання Лукашэнкі? Najbardziej aktywny, kali idzie pra patrymku opozycji, był, na mój pogląd, urad AWS, Akcji Wyborczej Solidarność u koalicji z Unią Wolności. Pokolki tam wielmi aktywna szła patrymka dla białoruskiej opozycji, prymali w Warszawie. Wtedy uznikła Radio Racja i szmat pra jakie jeszcze inicjatywy gawaryła się, ale powoli sytuacja zaczęła zmieniać. Kali idzie pra odnośnie z oficjalnej Białorusią, думаю, że jak raz ten urad, że jeszcze najbardziej aktywna próbuje z Białorusią współpracować, nawiązywać dobry kontakt. Гэта mieliśmy i na początku tego uradu pry ministry zamieżnych spraw Waszczykowski, mają teraz i pry ministry Czaputowicz jeszcze jedną próbę polepszenia odnosin. To nie tylko sprawa MZS-u, to sprawa tak samo Sejmu, Senatu. Na mój pogląd ажно так актыўнага працягвання рукі да беларускай улады яшчэ не было. Ja маю на ўвазе урад акцыі выборчай Solidarność z premier-ministrem Buzekiem, ale to był urad koalicyjny, jeszcze raz przypomnę, z Unią Wolności. U tej czas opozycja białoruska miała wielką podtrzymkę z Warszawy. To dziwne, bo tak na ogół, kiedy kogoś zapytaje z Białorusi, wszyscy w tym kontekście zgadują, w kontekście podtrzymki dla opozycji zgadują późniejsze urady, już kiedy ministrem zamieżnych spraw był Radosław Sikorski. Jak ty oceniasz jego politykę w odnosinach do białoruskiej opozycji i do Białorusi? To nie była podtrzymka opozycji białoruskiej, jak raz mnie ciężko wyrażać, co tam odbyło się, ale to była sprawa dogawaryca z uradem i minister Sikorski razem z niemieckim ministrem Westerwelle jeździli dogawaryca jak raz z oficjalnym Mińskiem, a jak rozumieją opozycja u protesty tej domowy zrobiła wtedy manifestację, jaka zakończyła się pełnym pogromem mianowita opozycji. Ja nie wspomniałem to jak podtrzymku dla to od dealu, jak podtrzymki dla opozycji. По-твоему, это была хутчэй спроба ўцягнуць Лукашэнку ў кантэкст еўрапейскі менавіта і тое, што Sikorski z Polski, Bild ze Szwecji, oni wystupali za wschodnie partnerstwo, to była ruka przeciągnięta do uradu. Tak. Dobra. A ty jeszcze сказал менавіта, што гэты урад права і справядлівасці, а ён зараз прыводзіць вельмі прыхільную палітыку. Ну, калі паглядзець на тое, што мы бачым у тэлевізары, дык фактычна я не помню, каб раней прыязджаў у Польшчу кіраўнік беларускага парламенту, Савета Рэспублікі, і каб яго прымаў, не толькі яго прымалі ў Сенаце, але таксама і прэзідэнт і прэм'ер-міністр. Што скажаш пра гэты візіт? Як яго ацэньваць з пункту погляду беларуска-польскіх дачыненняў і з пункту погляду, скажем, нашай беларускай меншасці на Беласточчыне? Ён жа прыехаў сюды, быў у Залешанах, склаў там вянкі, сказаў некалькі словаў пра ахвяры Бурага.
to dwie sprawy. Raz polsko-białoruskich odnosin dzierżawnych, a druga sprawa Białorusów-Białostocczyny. Na żal, na żal, pokolki ja chciałby, aby te odnosiny były jak najlepsze. Думаю, что эти rozmowy prosto mają kurtuazyjny charakter, że prosto u Polski nie ma argumentów, aby przeciągnąć Białoruś na bok swój, na bok Zachodu. Wiadomo, tu był Władimir Miaśnikowicz, a prezydent Łukaszenka był u Soczi u ten samy czas. I tam raczała się budowania Białorusi, a скажем, budowania tej władzy, można tak samo сказать. Kiedy idzie pro Białorusów Białostocczyny, to jest to Władimir Miaśnikowicz był zaleszany, dla nas było wielmi ważne. Pokolki, to jest sprawa, про яку dłużej trzeba było obgawaryć, to zloczyństwo uczynione w 1946 godzie atradam kapitana Romualda Rajsa Buracha, ale ja nasz teraz bolż haracza. Pokolki, kiedy kto думał, że to już historia, to wielmi pomylał się, do tych należu i ja. Ja думał, że ta sprawa zakryta, a ja nasz teraz больш wpływa na polsko-białoruskie odnosiny. Jak ty думаєш, чому польські центральні влади, чому польський уряд не реагує менавіта на цю справу, як ти кажеш, яка увесь час накаляється і робиться більш гарячою? Чому вони не спробують тормозити кришку цих народовців, цих польських шовіністів, які щогод у лютym збираються в Гайнівці і кричать фактично антибілоруські лозунги? Trzeba сказать, że polityka u Polski jest teraz bardziej nacjonalistyczna i przy tym to dotyczy absolutnie nie tylko Prawa i Sprawiedliwości, ale większości, można сказать, większej części polityki i różnych partii, u tym liku i opozycyjnych, nakruszwaється kult tych wyklatych żołnierów. Kiedy mają do czynienia z kultem, a to już świecki kult, dyk wsie musieć być świętyje przedmioty tego kultu i temu prosta odmaulaj, czastka publiki odmaulaj, że Bury mógł być zloczyńcą, bo nie mógł, jakby z istoty kultu to wynikaje, a ten kult nakruczwaється nadalej mianowita uladami i na każdym, można сказать, uzrowni i temu tak to się otrzymywaється. Wielmi ciężko oddawać poklon żołnierom, wyklatym żołnierom jak takim, a tu zabraniać marszu wyklatych żołnierów u niejkaj Гайнівці, gdzieś tam na wschodzie. Ці ёсць у нас сілы, каб пераканаць сваіх, я б сказаў бы, беларусаў праваслаўных, што буры гэта не герой, што на бурага трэба глядзець на злачынцу. Вось людзі кажуць, што сярод гэтых шавіністычных народоўцаў, якія ходзяць на маршы, ёсць ужо шмат маладзі, скажем так, з беларускімі каранямі, праваслаўных, якія таксама уступілі туды. Ці магчыма іх яшчэ пераканаць, што яны не там ходзяць, не з тымі сябруюць? A właśnie tym to tych problema. Pokolki starszych nie trzeba przekonywać. Ja malu się odnolkawa dumają, że Bury był zloczyńcą, a właśnie czerwowe pokolenie, jakie wychowane je na Polakach, już ich baćki i nawet dziady byli Polakami. Ich uczyli sztany Polaki i nie tylko w szkole, ale i w domu. I kiedy jany Polaki, tak jany chcą być, niektóre z nich chcą być i super Polakami. Nie znaczy, że to prawosławna młodzież szowinistyczna polska, cała. Ale tak samo jak to nie znaczy, że to polska młodzież cała jest szowinistyczna. Ja думаю, że to nawet jak tak gledzą, to większość ma liberalne poglądy i absolutnie nie identyfikuje się z tej polityką. Czastka. Trzeba odznaczyć, czastka wielmi aktywna, tak wielmi często bywa. Większość młodzi absolutnie pro polityku i historię nie duma, ale ta aktywna czastka nacjonalistyczna, mianowita tak do tego podchodzić i czastka prawosławnej młodzi do ich przymykaje. Przy tym, pokolki wiedają od samych miastowych prowadzerów, gdy w Bielsku-Podlaskim 20% młodzi prawosławnej u młodzieży wszechpolskiej. Jak czuł u Gajnówcy połowa prawosławnych w narodowej Hajnówce, organizatory tego marszu trzeba podkreślić prawosławny i to balić, ale nie lga tego skrywać. One prosto już curają swoich karaniów i chcą być super Polakami i tak to trzymować. Але калі паглядзець на палітыку гэтых розных кабінетаў, так, у 30годдзі посткамуністычнай Польшчы, на палітыку адносна нацыянальных меншасцяў у краіне, то які з іх быў найбольш прыхільны да беларусаў у Польшчы? Ну і які быў таксама найбольш непрыхільны?
Про прихильність так вельми легко отказать не только до белорусов, але и до інших национальных меньшинств. Pierwszy urad premiera Mazowieckiego. Jany wельми много robili dla mniejszości i szczera robili i liczyli, że to tak trzeba. Все наступные wельми podobno prowadzić polityku. Ja wielkich różnic między czargowymi uradami nie baczył. Один уряд вылучался, ale nie сказałby ja, że jakby nieprzychylnością do Białorusów, ale nieprzychylnością do tego młodego białoruskiego ruchu nacjonalnego, do jakiego i my należeli. To postkomunistyczny urad, czy все postkomunistyczne urady. Oni nie byli suproć Białorusa, oni patrymowali te grupowki białoruskie, jakie istniały jeszcze z komunistycznych czasów i zajmowali się основnym w sensie kultury śpiewem, tancem, ale kiedy idzie pra Białorusów takich, skażem, moderno-nacjonalnych, no to postkomunistyczne urady wielmi ostro suproć nas wystupali. Назови, калі ласка, 3 найважнейшыя дасягненні посткамуністычнай Польшчы ў міжнароднай палітыцы, калі так паглядзець на тыя 30 гадоў, якія мінулі ад 89-го. Ja mają dowoli oryginalne poglądy na zamierzchną politykę Polski. Dosyć skazać, to ja był suproć dołączenia Polski do Eurozwiązku. A to jak raz liczyć za wielkim dosięgnieniem polskiej zamierzchnej polityki. Ja nie to jaka pluty w orach, ale ciężko mnie przyznać, kiedy sam był suproć, że to takie wielkie dosięgnienie. Na ogół mnie zdaje się, że тут ciężko говорить про niejaką polską politykę, pokolki Polska pływie u głównym nurcie, tak można сказать. Polityki postkomunistycznych krajów, praktycznie całej Europy, wszyscy popłyli do Eurozwiązku, chyba że ich nie chcieli, tak? Ale kogo przymali, kogo chcieli przyjąć, to i popłył tudy, u Eurozwiązku i u NATO, tak że tu ciężko mówić nawet pro dosięgnienie, pokolki to był ogólny proces. Ja liczę, że dobrym napramkiem była Wyszehradzka grupa i już nadal jej potencjał nie skorzystany, ale ja liczę, że to polityczna, naturalny napramek polskiej polityki. Na żal, polska polityka wiedzie u niejakim atawistycznym napramku, pokolki Polska się pozycjonuje siebie jak krainu centralno-wschodniej Europy i wielmi mnoga znaczenia do wschodniej polityki przywiązła. Tymczasem после II świetnej wojny geopolityczne miejsce Polski pomieniała się. Kiedyś ona geopolityczna leżała na Bałto-Czarnomorskim moście na linii Gdańsk-Odessa. Teraz ona leży na linii Szczecin-Triest. I to ja liczę prosta naukowa, naturalnym napramkiem polskiej polityki. Temu schwalają Wyszehradzką grupę, nie ględząc na to, jak ona funkcjonuje. I kiedyś była jeszcze inicjatywa heksagonalna, ta italiańska inicjatywa była. Ja liczę, że to jest naturalny, polityczny napramek polskiej polityki. Вы слухаеце падкаст «Гутарка з Янам». Сённяшні госць Олег Латышонак, з якім гутарым пра 30 гадоў посткамуністычнай Польшчы і пра тое, што яны далі палякам і беларусам. Не толькі тым у Польшчы, але і тым у Беларусі. Ты сказаў, што ты не з'яўляўся прыхільнікам і далей не з'яўляўся прыхільнікам Польшчы ў Еўразвязе. Мог бы падаць нейкія прычыны, чаму ты так лічыш, што для Польшчы ў Еўразвязе не надта добра? Ja baczył Eurozwiązk jak wielmi biurokratyzowaną strukturę i liczył, że Polska powinna prosto bardziej liberalną ekonomiczną politykę wieść. W tym sensie, że jakby promować prymalność Polaków i budować swoją mocną ekonomikę. Ja rozumiem, że kiedy my wchodzimy w Eurozwiązk, dyk Polska samostojnej ekonomiki mieć nie będzie. Tak do rzeczy i stała się. Polska już pod wykonawcą pierwszą się niemieckiej przemysłowości, industrii, nawet dużo świniny kuplają u Niemiecczynie. Druga problema dla mnie to było to, że już wtedy widać było, że Eurozwiązk robi ideologizowana struktura wielmi i przy czym
antytradycjonalistycznej, antychrześcijańskiej, chociaż uznik jak twór Hadecji. Ale teraz baczu, już wtedy było widać, a teraz jeszcze bolej. No na czele tego rozwiązu stajać wsie odmiany różnych bolszewików, trockistów, maoistów i tym podobnych. Mnie szło pro to, jak stworzyć możliwość ekonomicznego chudka rozwicia krainy. Ja rozumiem, że to etapa potrzebuje zniesienia wszystkich barierów dla inicjatywy Polaków. Pokolki tego nie odbyło się, to miliony Polaków wyjechali za mierzu. Na ogół przy moim życiu, ale to jeszcze od czasów komunizmu, za mierzu na zawsiody wyjechało 5 milionów Polaków. To też katastrofa. Tolki to jeszcze u 80. lata była dowoli wielka naradzalność. Daje taki rezultat, że jeszcze Polaki jak nacja dowoli szmatlikie, ale przy takiej różnicy potencjału i zarobków między Polską a krainami Zachodu, no prosta dalej będzie ta pompa wysasać się życiowe siły z Polski, z polskiej nacji. To już wielmi wyraźna widać, a Polska nie rozwija się tak chutko, jak dosięgnąć uzrowieniu zachodnich krainów. Warto przypomnieć, że uzrowień z 80 roku był dosięgnięty u 90. Ale paśla znowu nastąpił obwal w wyniku tych reform, jakie liczył pomyłkowymi i polska ekonomika dosięgnęła uzrownia 1990 u 2000. Znaczy 20 lat Polska nie rozwijała się na ogół. I tolki teraz rozwijają się, no naturalna, dobra, że Eurosojus podtrzymuje finansowo i dopomaga, no bezumowno bez tego darów to u nas może by i nie było. Ty сказал, ну так доволі, так скажем, понуро виглядає твоя якби оценка того, що Польща досягнула, увійшовши в Єврозв'яз, коли говоримо, скажем, про цю економіку, але все ж таки були які досягнення во внутрішньому житті, во внутрішніх трансформацій посткомуністичної Польщі, які ти б назвав, що більш-менш несумненними були цими досягненнями, що то, ти пам'ятаєш докладно, скажем, як і я, і що було при комуністах, і що потім сталося з цим таким життям внутрішнім в Польщі. Życie stało przyjemniejszym. To trzeba, temu nie skażę, że nie chciał narysować nieką ponurą karcinę, tylko no prosta liczę, że to mogło być lepsze i to namnogo. Ale nie jest kiepska, żyje się namnogo przyjemniej. Tak samo bezumowna Polska namnogo bardziej demokratyczna kraina jak była i to nie idziemy tylko pro to, że już nie ma komunizmu, jest formalna demokracja, ale Polaki stali bardziej odkrytymi. To mają już to środki ceniać sobie demokrację. Chociaż odbywają się teraz procesy ogólnoeuropejskie, to narastaje nacjonalizm, ale u środki wielmi szmat można było spokojnie żyć i wielmi szmat można było zrobić, to absolutnie przy komunizmie było niemożliwym. Tam, że prawo trzeba było prosić i nie zawsze otrzymajesz. Наколькі, на твою думку, менавіта ўздым нацыяналізму і шавінізму, асабліва заважны ў польскім жыцці пры кіраванні права і справядлівасці, ускладняе жыццё для беларускай нацыянальнай меншасці? Калі ускладняе, то ў чым менавіта? А можа такая палітыка мае нейкія плюсы для беларусаў, як ты думаеш? Kiedy idzie pro takie życie, nawet gromadzkie, to ja nie skazałby, że to uskładniaje, pokolki nikt to Białorusów nie prześladuje. Kiedy idzie pro dzierżawę i polską nację, ja nie skazałby, że to... Wykidają ich z pracy za to, że oni Białorusy, tak? Podobno jest zawsze bywało, ale różne jest naprawdę byli przyczyny, ale nie baczę takiego, jak ktoś, kto mianowita niby na życie prywatne ludzi to wpływało i jak wpływała profesyjne i jak wpływała na naszą gromadzką działalność. Jedno, co pogorszyła się i wielmi, to atmosfera. No, to dyskomfort, kiedy odczuwajesz siebie nieupełniona u swojej krainie, a coraz bolej takie widać, mianowita przez takie marsze żołnierzy wyklętych u Gajnowcy, przez oficyjną propagandę, bo to mała to Gajnowka, to bezupełnie odkrywajesz telewizor, czujesz, że my u siebie byli skomunizowani i trzeba było nas faktycznie postrzelać, tak, i dzieci, i żeńczyny, i staruszków. I to ja odczuwaję i sam, a pokolki ja jakby stał publiczne wiadomy, jak człowiek, jaki daje odpor, a przynajmniej jakby uznaczalwaje taką grupę odporu, no a może tak, jaki przedstawia taką grupę odporu, bezupełnie do mnie ludzie zwracają się i mówią, co to jest, jak to możliwe, czemu tak, staryje, studenty,
No, tak to mogę сказать одно, что погоршилась атмосфера, а это в житті вельми важне. Магчыма, такая палітыка менавіта адчувальная, антыбеларуская, што тычыцца беларусаў на Падляшшы, яна ў нейкі спосаб можа гуртуе беларусаў, якія, скажам, раней можа бы і не выступілі як беларусы, а зараз ці хутчэй за ўсё яна іх запалохвае і яны хаваюцца яшчэ глыбей. Ёсць тэорыі, што канфлікт памагае гуртаваць групу, але ён беларусаў, гэта тэорыя беларусаў не тычыцца, паколькі я заўважыў, што мы расчытаем, калі ёсць спрыяльная атмасфера, калі добра быць беларусам, калі гэта іншым падабаецца, а калі наступае канфлікт, то натуральна частка гуртуецца. Я бачу, што некаторыя вельмі моцна за беларускую справу стаяць, але у большасці, як я ведаю, то яны і так былі беларусамі і перакананымі. То значыць, гэта гуртуе толькі гэта актыўную частку. А баюся, што значная частка проста будзе перастрашана і будзе хавацца ў дома. Калі я цябе папрашу назваць 3 найбольшыя дасягненні арганізаванага беларускага руху за апошнія 30годдзі посткамуністычнай Польшчы, то што ты скажаш? Ja by nazwał to, co było niemagczymym przy komunistycznej uładzie. Nieskromne nazwał działalność Białoruskiego Historycznego Towarzystwa, pokolki historia to taki samy podmurak, niczuć nie mniej ważny zamowu u nacjonalnym byci i to jest to my zrobili za tych 30 lat, to już это написано пером, не вырубаешь топором. Это już dziesiątki kniżek, 50 numerów białoruskich zeszytów historycznych. Białoruskiego historycznego zbornika, po polsku białoruskie zeszyty historyczne. Druga sprawa to uwiedzenie nauczania białoruskiej mowy u Białegostoku. Forany był sadok, gdzie jest białoruskie grupy i zawsiady pełne i niespędne nauczanie u białoruskiej mowy dla chłopnych, ale jest niespędne u szkole. To jest dosięgnienie, jakie trzeba zapisać. Objednaniu baćków dzieci, jakie wyuczają białoruską mowę, u skaraczeni ABBA, objednanie białoruskich baćków. Trzecie, co nazwałby, to działalność Muzeja Małej Ajczyny u Studziwodach, to prywatny muzej gospodarstwa Fionikał, to nadzwyczajne spoluczenie historii, etnografii, folkloru, niespędna działalność każdej naszej powiatowej stolicy była taka ustanowa, namnogo lepsze by to się wyglądało. Tak, a 3 najgorsze parazy białoruskiego ruchu w tym samym czasie? To jest to Instytut Białorusistyki, jaki był już stworzony postanowej Senata Uniwersytetu w Białymstoku, nigdy nie realizował się. Dla mnie to katastrofa po prostu, że taka ustanowa nie uznikła, chociaż powinna była być, była ratowa. A może сказать, czemu ona nie uznikła, kiedy była postanowa formalna ulada kierownictwa uniwersytetu? Za tym raszeniem stajał jeden człowiek, rektor Adam Jamrus. Kiedy on nadeszł, jego firajmalnikom absolutnie na tym nie zależało. Trzeba сказать tak samo, że skorystani byli tak zwani nasi ludzie, Białorusy, jakie suproć to wystupali. Nigdy nie zrozumiał, jak tak można było, ale tak to odbyło się. No, Żokupala pisał, że białoruskimi rukami takie rzeczy robić są. Samej wielkiej naszej parazaj było zniknienie białoruskiego politycznego ruchu. Czy on był rozumny, czy nierozumny, ale było niejakie jadro, jakie dumało pro rozwicie Białorusów Białostoczyny, jakie organizowało wybory, jakie przyciągało ludzi. Ten ruch był i rozbity, i znikł, że pośle był zniemożony. Tak. Takim czynem Białorusy u Polski nie mają niejakaego centra, jaki dumałby pro problemy i znachodził sposoby ich wyrażenia. To sama wielka paraza. Ja Tobie поставлю, не могу не задать гэтага пытання як прадстаўніку акадэмічнага асяроддзя, чаму нічога або амаль нічога не атрымалася з беларускай прысутнасці ва універсітэце. І канкрэтна чаму завяла і закрылася кафедра беларускай філалогіі, чаму амаль закрылася кафедра беларускай культуры ў Беластоку. Фактычна там застаўся адзін працаўнік ці штосьці такое. No to wynik tego rozegryшу z Instytutem Białorusistyki, kiedy my praktycznie byli wycisnuty ze struktury filologicznego fakulteta. Przeszli na lepsze, to skażę od razu, że to nam było i wygodne, wygabrał nam
mnie, profesor Eugeniu Miranowiczu w Instytucie Historii, jaki pereimenował się na Instytut Historii i Politycznych Nauk. Nasze programy byli faktycznie skasowane, te jakie przyciągali dziesiątki ochotnych. Wyraszone było stworzyć czystą filologię i okazało się, że raz mniejszość ochotnych tę czystą filologię studiować. Pośle już próbowali etnolingwistykę zrobić, ale to było poznać, jak struktura przestaje pracować, a Katedra Białoruskiej Filologii, Katedra Białoruskiej Kultury powinny byli stworzyć razem Instytut. Tak prosto, ona już zaczynaje, jak nie idzie napierad, zaczynaje chybieć, a pośle, czy zaczynaje zastoja, pośle i hybienie, takie, i otrzymała się. A czemu ty i profesor Miranowicz перешли менавіта на гісторію? Там вам просто запропонували ліпші warunki, чи просто... Nie, tam w ogóle nas chcieli, a na fakultecie filologicznym nas nie tak chcieli, a pośle zaczęli mieniać programy, jakie stwarał pierwszy Eugen Miranowicz z takiej białorusistyki, z kulturoznawstwa. Zaczęli mieniać na tej filologicznej. Przedmioty, jakich my uczyli, wykidali się i faktycznie my byli na łasce i nie łasce. Ludzie czy dadzą nam zaniatki, czy nie dadzą. To wielmi poniżalne stanowisko, a tam nas chcieli, jak raz chcieli wschodni napramek rozwijać i zaprosili, temu tu nawet nie było nad czym dumać. Ale czy ty baczysz niekie sfery życia białoruskiej nacjonalnej mniejszości na Podlasie, gdzie u bliżejszej gady jeszcze możliwe jest rozwicie i poszerzenie, a nie wysychanie i zniknienie? Prawdę кажучи, ciężko pokazać, co-niebudź, to można jeszcze zrobić. Stolki ludzi już tak starali się i tak chudka biegli, a my już tam gdzie już. Безумовно, to taki ciężki optymizm, ale trzeba сказać, to Białorusy buduć. Pokolki już usiadki trochę młodzi. Do rzeczy, tak samo nas wielmi wzmacniaje to jeszcze, że Białorusi przejeżdżają u polscy ludzi w poszukach pracy. To często wielmi wysoko kwalifikowani, kulturni ludzie. Oni pomaleńku dołączają się do naszej działalności i to wielka podmoga. Nawet skazałbyś, to nikogo ja nie dumał, że to takie będzie, że my będziemy spodziewać się na to, że mianowicie przyjedą tu Białorusy. Pokolenie, jakie stwarała BAS, mają po 50 z niczym latów, jeszcze wielmi długo będą żyć, daj Boże. I już wychodzić jakby period naradzalności, wychodzić ich dzieci. Znaczy, można spodziewać się, że te dzieci BAS-u, te jakie tu zostali się, będą oddawać dzieci w te sadki, w te szkoły. Tak, że думаю, że w tym sensie można być optymistą, że Białoruszczyna na Białostoczynie nie propadzie. Dziękuję, Олег. Сённяшнім нашым госцем быў Олег Латышонак, беларускі гісторык, прафесар універсітэту ў Беластоку. З вамі развітваецца Ян Максімюк. Вы слухаеце падкасты «Свабоды». Гутаркі з Янам. Аўтарскі падкаст Яна Максімюка.